Bonerianonan tur sin miedu. Ban tuma loke ku ta di nos bek. Bless! Wak kon mi pueblo ta kai den trampa nos ta keda kai. Despues di dies dies dies, Bonerianonan a pèrdè tur nan derecho pa goberná nan mes. Gradualmente ta remplasá tur e hefenan lokal di departamento, tantu gubernamental komo no gubernamental, pa otronan. Pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní ta duna nos e posibilidat di haña e derecho ei bèk. Pone Boneiru bèk riba e lista lo fòrsa gobièrnu hulandes pa reportá tur aña na Nashonnan Uní tokante e desaroyo di e hende lokal boneriano konforme leinan internashonal, artíkulo 73 di Nashonnan Uní i derechonan humano. E programa aki, Nos Bèrdat, lo splika e proseso di pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní pasobra e pueblo di Boneiru meresé lo mehor. Wak kon mi pueblo ta kai den trampa nos ta keda kai sa kita e lifestyle sali bula bando take what's mine. No ta nos, bosnan tin e kaya trubel. Ta keda oprimi lei i nan no ta super. Nos tin ku biba bou e nivel pa bosnan biba super. Esei. Oyentenan bon tardi, bon siman, saludos di parti di Nos Ke Boneiru Bek. Danki pa skucha nos programa Nos Bèrdat. Awe tardi nos bek na Vos di Boneiru 94.7 i di mes tabata un dia hopi largu pa nos den hopi aktividatnan nos a tin awe, pero nos ta ei bek awe tardi trobe ku un programa ku a kustumbrá di tur djaluna, djarason i djabièrnè di sinku pa seis na Vos di Boneiru 94.7 di mes na tur su posibilidatnan via medianan sosial ku ta YouTube, Facebook, asta aktualmente nos ta na televishon, Vos di Boneiru Televishon ku ta riba kanal 74 di Telbo, ke mende nos ta ful kobrí, a kere no por bai mas leu segun mi te na momento aki ta sede tur kosnan ku ta posibel nos ke mende nos ta yegando un kaminda ku nos ta premitá ku nos tin ku sigui kana buska solushon i nos eso den kual nos ta sigui informá. Nos ta informá i konsientisá. Esei ta nos meta ku nos programanan pa sigui informá i konsientisá riba e situashon ku nos ta den aki ku ta tin ku aber ku nos status politiko ku nos tin ku Hulanda i kon e ta e status i kon e relashon ta resortá òf kon e ta situá den na mundu, na mundu, pasobra Boneiru no ta mundu so, Hulanda tampoko no ta mundu so, mundu ta mas grandi. Anda en kuadri nos komo Boneiru a parti den mundu grandi bèrdat i Hulanda tambe parti den mundu ku ta mas grandi ku Hulanda tambe. Anda esei nos ta konsiderá ku ta e mundu mas grandi ku ta den kuadro ke kaminda tin un un afiliashon, un agrupashon di paisnan ku yama Nashonnan Uní, ta einan nos a fiha ku nos ke buska e solushon den nos bista pa Boneiru, e solushon den bista di realisá derechonan, derechonan fundamental di un pueblo, no, ta bisa derechonan fundamental di ami na promé lugá komo hende, pasobra ta esei mi papia p'e, pa e papia pa mi. Si, tur hende bisa, ya, bo ta politico, subi lista pa bo papia, e nan vota pa bo. No, ami ta papia pa hendenan cu a vota pa mi, keda sin vota pa mi. No, mi papia pa mi mes derechonan humano. Si, anto esey, djainan e koke ta start, djainan e ta sigui, djainan nos ta bay sigui wak cu nos por logra e derechonan humano di cada humano boneriano. So ta derecho ta conta pa nan tambe. Anto nan por kita e derecho ey. Nan por bisa mi no ke derechonan ei. Komprendé? Bo por vota bisa mi no ke un derecho. Pasobra nan a pone pa bo, si bo ke vota òf keda sin vota, e ta konta pa bo tòg. Si bo kontra ku bo ta un derecho humano, e ta konta pa bo tòg. Ke men esunnan ku no sa mes ku tin derecho humano ta pió ainda pasobra di nos ta purba splika nan ku tin derechonan ku ta e konta pa bo tambe anke ku bo no ta altura te esei ta nos meta ku nos ta luchando p'e pa bai bek riba lista di Nashonnan Uní di teritorionan sin propio gobernashon pasobra ainan ta bin e posibilidat pa wak di en bèrdat si ku e derechonan ei ta wòrdu A kuminsá kumpli kuné, nan a wòrdu respetá na promé lugá, sí, anto a kumpli ku nan. Ta esei nos ta luchando p'e. Pero esei ta un diskushon ku nos a mira ku nos a bin ta diskushon ta nos a bin ta splika pa años. Anto awor aki nos ta hopi kontentu un bia mas a bisa, a mester bis'é tambe den konferensia di prensa nos tin, nos ta hopi kontentu ku ku por fin e otro islanan tambe a a a a haña e mensahe a a haña e e e e mi sa e informashon òf e komprenshon e komprenshon ku ta Nashonnan Uní ku ta ta einan te kaminda pa nos por wak ku un posibilidat pa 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 bin bèk pa wak kon nos por solushoná hopi eshu ku tin den kos. Esei ta aparte di e gobièrnunan di e islanan. Pasobra hopi bia nos ke pleita bringa ku otro di e islanan aki. Sí, esei ta un ta algu ta algu normal, ta algu normal ku bo tin problema den gobièrnunan riba islanan. Ta normal, ta un parti di un proseso demokratiko esei ta, ku hendenan ta bai madurá mas tantu, nan lidernan ta madurá, e pueblo ta madurá, anto bo bira mas konsiente kon bo vota, pa ken bo ta vota, kiko bo ta vota p'e. Esei ta un proseso interno. Esun ku nos ta bezig kuné ta e proseso eksterno, esun ku ta pará riba tur gobièrnunan, sí, e ta pará riba gobièrnu di Boneiru, e ta pará riba gobièrnu di Hulanda. Pasobra den kuadro ei nan tin obligashonnan ku nan tin ku e pueblo, no ku e gobièrnu, ku e pueblo ku tin derechonan. T'esei nos ta, t'esei nos ta aspirando, t'esei nos ta bezig kuné, t'esei nos ta sigui kana tambe apesar di. Tur sorti kos ku a bin den nos kaminda, aña den aña afó a bini tur sorti manera pa pa por wak kon nos por a atendé. P'esei nos ta sigui papia obi dje. Bon, awe tardi Sidney Marten ta ei den programa, mas mas ki rato e ta yega un bes aki. Mi ta pidi komprenshon, e ta na kaminda, mas ki rato e tambe lo join nos, pero mientrastando mi ta kere mi ta bai bisa òf duna e dicho di Malcolm. X, Malcolm X, awe tardi su dicho ta, un dicho di e ta bisa, Mi no ta racista. Mi ta contra tur forma di racismo y segregacion, tur forma di discriminacion. Mi ta kere den humanidad y cu tur humano mester wordo respeta como tal apesar di nan coló. T'esey ta un di e problemanan di discriminacion, t'esey un di e problema nos tambe tin den nos relacion cu nos ta wordo discrimina cu nos no ta igual cu e Hulandes Europeo. Esey Kòrda bon, ami no ta rasista, no, meskos ku Malcolm X a bisa, mi no ta rasista, no, ami ta kontra tur forma di rasismo i segregashon, tur forma di diskriminashon. Pasobra nos tur komo humano tin e mesun derechonan i nos a nase ku mesun derechonan i nos mester wòrdu respetá komo tal, apesar ku nos ta na Boneiru. I no na Hulanda. Esei ta un di e partinan fundamental di nos asuntu nos ta luchando p'e aki i bringando pa bai bek riba e lista pa nos haña e posibilidat di bin bek riba e diskushon aki, e derechonan aki kaminda ku nos a wòrdu degradá Como hendenan no igual. Naturalmente bo ta sintié pasobra bo sali pafó bo bisa e hendenan tin dos pia meskos ku mi, dos man meskos ku mi, nan tin wowo, boka, nanish meskos ku mi. Sí, nan tin tur kos meskos ku bo, pero un kos ku nan tin ku abo no tin, nan tin derecho di disidí riba di bo, anto abo si no riba nan. Ta einan e inigualdat ta kuminsá. Esei no por. Nos ta igual. Nifiká ku nos por yega huntu na kosnan, pero no abo bin imponé pasobra bo tin pasobra bo ta un otro un tipo di hende na un otro un pais por disidí riba nos. Esei ta e mi a ekspliké e manera, pero bon. Mi ta bai lesa tur esnan wardando. Señor Martin, oke de bin. Mi ta bai lesa e komunikado ku nos a saka siman pasá. So mi a chèns di bin riba dje bèk. Mi ta lesa tur esten, bai sunan ku no a òf pasobra no a chèns di present'é na radio. Mi ka sa lo sali den korant ku asuntunan aisi, pero mi ta les'é. E ta enkuanto di e asuntu di Nashonnan Uní. Lista di teritorionan sin propio gobernashon, tur e asuntunan ku tin ta bira un diskushon, si, lokual nos a bin papia años over dje, t'esei ta lokual e e komunikado bai riba dje. Ta nos a dirigí na parlamentonan di i gobièrnu di Aruba, di Kòrsou i Sint Maarten. Si. Honorabel Gobièrnu i Parlamentonan, nos ke Boneiru bèk ta tumando nota di e último diskushonnan i desaroyonan konserniendo e trayektoria pa pone Boneiru riba lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní i ta rekonosé e esfuersonan kontinuo pa atendé ku e proseso no finalisá di dekolonisashon di anterior islanan di Antias Hulandes. Nos ke Boneiru bek ta hopi optimista ku Kòrsou, Aruba i Sint Maarten ku awor papiando ku entusiasmo di sigui e trayektoria aki despues di sinku aña ku señor Finies a hasi diferente mishonnan di konsientisashon pa Sint Maarten, Aruba, Kòrsou, Saba i Sint Eustatius. Riba e mishonnan aki nos ke Boneiru bek a reuní a meet, reuní ku lidernan, ministernan, miembronan di parlamento, gobièrnunan, organisashonnan i siudadanonan pa splika nos trayektoria i algun di nan, manera Aruba i Kòrsou, a hasi donashonnan. Na promé instante nos trayektoria ku Nashonnan Uní tabata wòrdu mirá ku skeptisismo, pero tabata wòrdu duná rèspèt i sosten. Awor, despues di e último desaroyonan, finalmente nos ta mirando ku e pueblonan riba e islanan kas, Kema di Kòrsou, Aruba i Kòrsou ta mas inkliná pa papia riba pone nan islanan riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní. No e pueblo di Boneiru ta gradisido i sumamente kontentu pa boso por a join nos riba e rutanan aki, e ruta di Nashonnan Uní. Tabata un kaminda largu. Kaminda ami, James Finies, a wòrdu diskriminá kontra di mi, a bira desempleá, a protestá pa 222 dia konsekutivo, a sobrebibí tres atento di asesinato i a wòrdu ilegalmente detené, pero mi no a entregá pasobra mi tabata sa ku ta kaminda di Nashonnan Uní ta e ruta pa nos komo islanan mester tuma. Di mi bishitanan na sede di Nashonnan Uní na New York kaminda mi a logra hasi un presentashon riba bintidos di yüni 2016 den Komité di Dekolonisashonnan di Nashonnan Uní kaminda mi a hasi un nan konsiente i pa promé biaha ku e impreshon ku nan tin den islan karibense di Reino ku ta nos tin derecho igual i ful outonomia meskos ku Hulanda i ku esaki no ta bèrdat. Bo por wak esaki riba nos link di YouTube. E presentacion. Sin embargo, cu e actual teoria y narativo di algun en cuanto e Resolucion 945 di 1955 di Nacionnan Uni cu ta en cuestion pa su nificacion, interpretacion, splicacion y implicacionnan, nos lo ke recomenda altamente cu esaki mester worde aclara pa Nacionnan Uni cu e teoria aki ta berdad o no, cu Antillas Holandes oficialmente a worde kita for e lista pa Resolucion 945. Nos ke Boneiru bek su trayektoria pa pone Boneiru riba e lista ta di un otro angulo pasobra loke nos ta focus riba dje ta e aktual areglonan di gubernamental di dies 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 entre Boneiru i Hulanda ku no ta kumpli ku standardnan internashonal di ful igualdat politiko nesesario pa ful propio gobernashon bou di lei internashonal. Komo parti di nos akshonnan riba e trayektoria nos, nos ke Boneiru bek, ta riba e kaminda pa relisten di Boneiru i mester a laga hasi un investigashon na nivel di Nashonnan Uní. E evaluashon di propio gobernashon den konformidat ku standard internashonalmente rekonosé pa Nashonnan Uní pa isla di Boneiru. Esaki ku meshon. Ku e mesun grupo di ekspertonan ku a hasie pa Polinesia Franses ku a release resientemente na 2013. E evaluashon a hasi a wòrdu hasí posibel pa medio di kontribushon i donashonnan di e komunidat boneriano, pero tambe di nos islanan ruman. E ta tambe un hèrmènt pa investigá e relashon di poder entre un hurisdikshon polítiko, i un otro pais, e evaluashon a konsentrá riba e siguiente temanan, derecho di outodeterminashon, aplikabilidat di leinan i status igual i derechonan di siudadanonan. Ku nos gustosamente lo por hasi un presentashon na boso gobièrnu na parlamento i ku a determiná, unu, e aktual status polítiko di Bonaire no ta kumpli ku e mínimo stándarnan rekerí pa ful propio gobernashon pa medio di integrashon polítiko, dos, e status di entidat públiko duná na Bonaire a wòrdu formalmente rechasá pa e pueblo den referèndum 2010 i 2015. Pues Bonaire ta wòrdu goberná bou di un sistema ku formalmente el a ekspresá su oposishon n'e pa medionan demokrátiko. Nos ke Boneiru bèk ta determiná pa pone Boneiru riba lista di teritorionan sin propio gobernashon pasobra en realidat e situashon na Boneiru ta hopi malu i ku e pueblo ta den gran nesesidat pa asistensia i atenshon pa motibu di e efektonan di rekolonialisashon hulandes ku ta kousa hopi sufrimentu pa e pueblo boneriano. Ehèmpelnan, sistema di edukashon a kambia pa normanan hulandes pa akomodá imigrantenan hulandes oropeo i a degradá i segregá e nativonan pa nivelnan mas abou. Lèsnan awor ta wòrdu duná na hulandes i no na papiamentu, pues e muchanan ta wòrdu evaluá òf nos muchanan ta wòrdu evaluá pa komprenshon di un idioma stranhero i nan no no nan idioma nativo. Insentivonan enorme di impuesto, supsidionan, etc. Ta wòrdu ofresé pa imigrashon masal di hulandes oropeo ku tin derecho di vota den 90 dia despues di yegada, a redusí e nativonan, nos, na un grupo di minoria riba nos mes isla. Degradá i remplasá hefenan di departamento nativo ku hulandes oropeo. Tereno, propiedat i impuesto hisá te ku 1000% na nivel hulandes oropeo. Destitushon di nativonan di nan propiedatnan i perdiendo nan negoshi i na e hulandesnan i chinesnan. Kuminda i kosto di bida subi enorme i entrada a baha pasando pushando mas ku 50% di nativonan pa biba bou di liña di pobresa. Turismo, naturalesa, sektor di negoshi, konstrukshon, kamara di komersio a wòrdu tumá over pa e hulandesnan. Imigrashon i kòntròl di frontera tambe tumá over pa hulandesnan. Lei di eutanasia ta a wòrdu imponé i ta wòrdu fòrsá iluminando nativonan, nos hendenan. Sistema bankario a kambia i ta bou di kòntròl di Hulanda Oropeo, AFM, eskluendo nativonan for di fasilidatnan i posibilidatnan bankario i fiansa. Awa i koriente, kos masha simpel, kosnan primario ta bou di kòntròl Hulandes Oropeo, ACM. Subimentu di gastu i tarifanan ku algun shen porsentahe asina por sigui tur ta bou di kòntròl Hulandes i nos ta sinta wak. E derecho absoluto sagrado di autodeterminacion tin tin cu dirigi na un proceso transformatorio di decolonisacion y democracia o loke a pasa na Boneiru cu esaki a wordo reemplaza cu un proceso falso cu a resulta den un reforma colonial cu ta mantene e desigualdad actual. Gobernacion di independencia no ta gobernacion democratico mescos cu colonialismo no ta democracia. Manera ku e evaluashon a konkluí ku kualke proyekshon di Boneiru komo gobernashon demokratiko ta un ilushon kompará ku tur otro tipo di gobernashon demokratiko. Nota, Komo parti di e inisiativa aki nos ke Boneiru bek a funda e Komishon Ehekutivo na Boneiru, NUCAP, pa e proseso di relese konsintiendo di tres partido politiko i otronan, Union pa Pueblo, Union Revolushon Boneriano, Frente Sosial Progresivo, Bonaire Human Rights Organization i un siudadano representante. Nos ke Boneiru a start i kontinuá ku e trayektoria di releste pa Boneiru ta e echo ku nos gobièrnu lokal ta subordiná na e gobièrnu hulandes. I e desishon pa pone Boneiru riba lista di Nashonnan Uní ta superá ámbos. E gobièrnu hulandes esun lokal na outoridat i poder i nan no por boikòt ni stòp esaki. Ademas, nos a bin ta traha ku e konseheronan internashonal di Nashonnan Uní for di komienso i a atkerí eksperensia personal i práktiko kon Nashonnan Uní ta funshoná. Nos ta ofresé na boso konsiderashon pa seriamente join e trayektoria di Nashonnan Uní pa konsiderá nos sosten, guia i konosementu pa ku e mekanismo di Nashonnan Uní pa na e previsto potensial aspirashonnan di e gobièrnunan di Aruba, Kòrsou i Sint Maarten ku lo ke pone nan isla bèk riba e lista di Nashonnan Uní. Mientrastanto, Nos lo kontinuá nos kurso, nos direkshon pa pone Boneiru bèk riba lista teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní kaminda Hulanda lo tin obligashon pa kumpli i raportá di akuerdo ku artíkulo shete tres. Esaki ta un karta basta largu, pero esaki a splika nos trayektoria, kiko. Kompará ku lokual ta sosodé na momento aki, esei nos a sak'é siman pasá pa medionan di komunikashon. Mientrastanto, Setty a yega, nos spera ta keda na kaminda. Setty, bon tardi, bon bini, bon siman. Bon tardi James, danki. Manera semper mi ta bisa danki pa e invitashon, e invitashon strukturá. Bon tardi oyentenan i tur ku ta sigui nos via e tur e medionan. Danki di ta risibi nos awe tardi tambe. Danki di ta risibi nos unda ku bo ke ta, sea riba e isla òf bo ta pafó di e isla pero bo ta skuchando, bo ta sigui. Danki di ta hasi esei i spera ku bo ta sigui hasié sea ta dilanti kas, patras di kas, den outo òf bo ta na playa sintá ta wak solo baha òf kisas bo ta den kamber. Of kisas bo ta asta den baño pero bo tin bo radio huntu ku bo klabá pa bo skucha i haña informashon. Pasobra ta informashon ta konsientisá hende tambe. Esei ta masha importante ora e temporada, ora e tempu ta turbulento, ora e awa pa piska den ta trubel. Informashon ta klara hende. Bon, Danki. Si, si. Danki pa bo ta ei pa sigui sostené i sigui yuda ku informashon, ku splikashon, ku pensamentunan pa yuda, bèrdat? Ya. Konsientisá, na final ta konsiente. Si nos por obligá niun hende pa pensa nada ni disdi nada, solamente nos por yuda si pa duna informashon pa bo mes kuminsa evaluá asuntonan i bo mes kuminsa purba komprondé di bo mes manera di wak situashonnan. Anto si hopi bia tin kosnan ku a wòrdu spliká asina bunita ku bo a kere nan. Bo pero cuminsa bisa pero si James ta papia algo cu bo cuminsa duda den locual cu mi ta papia cu locual e na bisa ey tin un cos straño ey den. Un cos straño no pasobra anos ta nos ta mas sabi cu tur na mundo no so ho casi tur nos tur nos cosnan ta bin di facts di un situacion di sin niun agenda ta simplemente nos ta haciendo factsnan cu nos mes no a fabrica no cosnan cu nos a saca for di Documentonan internacional, si, di leynan internacional cu ancra na e nivelnan mas halto di mundo, nos a proba wak con nos por toch trece dilanti. Anto hoy bia ora cu nan a explica bo un poco cu nan bo a comprende rapido, pasobra nan papia un idioma di masha simpel como politico cu bo, pasobra nos tur a worde politicamente educa pa nos comprende cos politico so. Pasobra asina nos tin funciona ma no ora bisa politico a bisa asina bo bisa eh ah bo tin razon eh poli ah kore kore ban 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 entonces asina bo asina nan hasi ku nos nos por yuda mi tambe pero ora ku ora polis politico a asina bisa wara un rato puntra un pregunta ora bisa un kos puntra un mas no laga bisa un bai bisa ah la bisa asina masha bon no puntr'e awoki mas ku nunka puntr'e sigui puntr'e pa bo komprende. Anto ora ei nos a yuda otro. Esei ta nos intishon ku informashonnan ku bo haña aki, puntra nan over di konan ku nos a papia aki. Pasobra nan ta nan ta bin puntra nos, bin drenta den un diskushon ku mi un ora so, pero nan bai splika abo si. Kiko nan a mira, bin bia hoy bia bo drai lokual nan a papia aki, hasi un ko manera esei di awa trubel buska konfundi bo, brua bo, hasi yen ko ku bo. Ta tuma nos asina hopi tempo bo bin splika splika pero nan bon den kos aki esei nos ta masha esei ta nan trabou principal wak kon nan por konfundi bo pasobra nan no yuda bo si nan yuda bo ami no ta aki den sinta awe pasobra anto aki ta mi trabou of esaki ta nos mishon of esaki no nos tin otro kos dor ku nan a brua bo brua tur kos riba e islanan aki nos tin prueba trese un klaridat e klaridat a sali. Si na kla tu hende bisa nos tin bai ayanan. Awo den bai mente ayanan nan a bola bin ku bruashon trobe. Bisa no, abo sa ni nada di hasi ke koke ta nos tin hasié. Despensa, e koke ta di bos, e koke ta di nos, di pueblo. Anto esei mi a papia awe. Ora bo ta bisa nos James bo ta referi na pueblo. Pueblo, ta derecho di pueblo. No nos grupo. Nos grupo, no no, nos grupo no, no no. Manera tin ku ta purba. No, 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 ta asunto di nos, nos ke Boneiru. No, no, ta asunto di nos ke Boneiru, esaki asunto di derecho di un pueblo. Si nos a sigui defende koe na tur manera, tur ke bin buska koe brua e asunto aki, nos a sigui enfrenta nan. Un kos remarkabel. ku mi a ripará e último dianan, simannan tambe bo por bisa, algu hopi remarkabel kon ku den kas mes, den bo kas mes bo tin hende ta riba un trayektoria. Den bo kas. Tin un hende siman aden, siman afó, aña aden, aña afó ta kantando e mes melodia, ta dunando e mes informashon tokante un trayektoria ku entretantu mester ta konosí pa tur hende den bo kas. Dia den, dia afó, aña den, aña afó, ta sali un situashon pafó di bo kas ku un otro persona a trese un sierto algu dilanti, anto ta komo si fuera ku diripiente Bo a skucha di un trayektoria ku kisas ta bon pa nos tambe di e kas aki. Anto ora mi papia di e kas aki mi ta referí na e isla Boneiru. Awor ku un hende pafó indirektamente a papia di e asuntu, awor ta manera tur hende su wowo a habri. Hopi contento na wowo habri. Anto ke bai wak kiko por hasi pa e isla di Boneiru tambe, mientras ku dia den, dia afó, aña den, aña afó, ta riba e trayektorio aki Nos ta. Tabatin un grupo tabata kaba. Bo a komprondé? Un grupo ku na promé instante bo ta bisa, ai, ku e kènsnan ta papia. Na di dos, despues, bon por, bon por, bon por kita nan fo'i base, ta pega etikèt riba dje. Pega etikèt di odio, rabia. Etiket di rabia riba cierto rasa, etc. Riba dje. Pero a lo largo ata nos riba e mesun trayecto. Te hasta ta bini un invitacion, mi ta tende ora mi scucha reunion di Conseho Insular of di comision, mi ta kere Ku tin un invitashon pa e grupo ei ku años ta pidi pa bin duna splikashon, awor ta kore ku un invitashon mitar mitar pa e grupo bini bin kòmbersá den Konseho Insular durante un reunion di komishon pasobra Cierto politiconan, cierto mandatarionan a haña cu e topico aki ta di vital importancia pa nos. E tabata mes importante ayera, e tabata mes importante siman pasa y aña pasa. Ta kico bo a kere tur e conferencianan cu tabatin riba fin di aña di tur aña e ultimo sinku añanan a trata? Ta e asuntu ki tur a trata. Ora bisa kier Boneiru bek riba lista di teritorionan sin propio gobernashon, ta e topiko, ta e trayekto. No ta nada straño, no ta nada nobo. Ta e mesun idioma, ta e mesun zonido, ta e mesun melodia. James, Ta e mesun kos. Sí. Sí, naturalmente. Nos, ya, e, e ta remarkabel, remarkabel den sentido ku e ta laga nos di un manera, ya, no straño, ta hopi kos, e ku sa kuantu sakrifisio, kuantu. tempu, kuantu kuantu hende nos a aserká pa duna nos un depchi, djes plaka, un dòler pa nos por a kana, kana aña den afó. Hende ku no hende ku no tin nada, no hende ku a gana. Anto nan a duna tambe. Sí, nan a duna. Nan a duna tambe. Sí, hende ku hende ku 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 mester, mi kòrda tin hende mi kòrda un jefrou, un señora, un mucha. Hoben, te me acuerdo de motibo nan ko pone sigui hoy bia no sigui me sigui mi te me na pasia pero sa bo sa mi tin dos dòler aki Sí. pero mi mi sa e koko aski bo kere pa nos tur bon mi duna e dos dòler aki anke mi mes mi yu no bo sa mi kere tum'é pero mi na tum'é tabata paso e ke sinti ku la hasi algu El a kontribuí. La kontribuí ke dos dòler ke ta tin. Anto bo mester sa kiko nan situashon ta. Nan situashon no ta nada. Anto esun nan ku a sinta riba e stul bunita ei a kobra asina tantu sèn. Mi nan a konta ku bo a kobr'é no. No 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 rabia ku mi no no. Pero no a duna ni un depchi. Anto al kontrario a bringa kontra di bo aña di aña afó. Kiko bo a hasi? Nan a hasi di tur forma. Den pafó e parlamento, hendenan ku ta atendé ku bo na buska pa eliminá nan, pasobra nan ke pa nos dil ke koki, anto di repente Spanta nan, spanta nan tur sort. Manda hende nan kas, manda hende bai topa nan na nan outo, manda Intimidá. hende bai para na emisora di radio tambe pa intimidá. Sí, kompleto, Sí, sí. konstantemente, tur e tempu nan, di repente, ah, ah, nan ke bin bisa bo manera nada a pasa. Ey, no e koki no, nos no, no, sorry, nos ta de, bisa, des kuminsá de no avansá ahí pa komprondé, nos ta no de avansá ahí pa no dile na un manera korekto. Bo tin ku bis'é na bon papiamentu, nos no ta dje atrasá ahí. Bon, bon, otro manera di papiamentu ke men di. Den bon papiamentu, nos ta dje atrasá ahí pa bo por yega djis. Brua kabei, Sí, anto anto brua mente kere tambe. nos nos ta nos ta nos ta wòri ku posishon, nos ta wòri ku publisidat, nos ta wòri ku atenshon di un supuesto sistema ku ta un sistema fiktisio. Sí. Un fiktisio, un sistema kaminda bo no tin power, kaminda bo tin nada den bo man. Nos tin hasi koki komo hende, pero bo no ta tami komo hende, bo no ta tami komo nada. Anto di repente bo kier sa Ku bo tin poder, bo no tin poder, si bo tin poder, ami no ta aki sintá, abo lo zorg ku ki wòrdu reglá masha dia. Pero kuando nos ta bringando, wak kon abo poder por yega den bo man bèk. Te esei nos bringando pa ori abo por yuda nos. Na momento aki abo no por yuda nos den manera ku bo ke hasi aki. Boso ndo, e gruponan, hendenan ku a kere ku nan, nan ke brua e koki, a brua nos. No, nos ta bringando pa yuda boso, pa yuda e pueblo bèk. Please. Riba e punto ki James. Bon, laga esei. Si no Riba. sigui e tema aki. Sí, sí. No, No, hasi pero- bo ko, hasi bo komentario so. Pero, pero e ta e tema sí, e Sí. ta e tema di aktualidat. Sí. Anto eh, mi a bini ku diferente pensamentu. Ehm, lo nan lo bini, eh, por ta no tur, pero tin sigur dos di nan ku mi ke trese awe. Bon. Anto basá riba e loke ku nos ta papia di dje ei, anto por parti tambe e karta ku bo a trese dilanti, mi por a skucha un gran parti di dje na kaminda tambe. Ok, bon. Mi ke trese e pensamentu ku a bira tambe e, nan ta yam'é e outro di nos programa, e outro ku oyentenan i esnan ku ta sigui nos por skuch'é regularmente ora e programa t'ei, Nos Bèrdat. E outro aki ta karga e título Bon Apetit. Anto mi ta kere ta na su lugá pa mi tres'é bibu. Anto aki ratu por ta na final e oyente ta haña e oportunidat di bolbe skuch'é. Anto naturalmente mi sa ku e ora tur hende ta bai skuch'é di un manera diferente pasobra ta pone atenshon na e palabranan ku e ta bisa. Mi ke invitá e oyentenan tambe pa pone bon atenshon na kada palabra, kada frase di e pensamentu. E pensamentu ki ta traha Leu for di e tempu ku nos ta awor aki, n'e momentu ku e awa ta trubel aki, n'e momentu ku hendenan ku bo ta mira ku paña limpi bistí ta hasiendo maniobranan ku no ta limpi. E pensamentu aki a nase muchu mas promé. Bon apetit! Dos. Hunta i guia pa nos lidernan di turno, awe nos ta habri wowo haña nos den un serká ku nos no ke ta. Ku poko konosementu di propio pasado i sin niun idea unda ta bai, ta un kos so ta mantene nos na bida. Kome i lembe. Kome i lembe. Nos ta kome nos mes ruman pa keda na bida, anto lembe e strañero kere ku ta e ta mantene nos na bida. Kome i lembe. Kome i lembe ta na moda awendia. Boneriano ta critica Boneriano, famia ta lastra famia, bisiña ta bringa bisiña, anto ta elogia esun cu nan no sa ni ki patu a bruye. Mi ta bay mas leu ainda. Riba instruccion, nos lidernan local ta dobla den tur skina y bocht, Come nos mes ruman, purba frustra e lucha ke ta hiba pa nos tur, djis pa complacé algun strañero cu nos no sa mes ta kico ta nan berdadero intencion. Bon apetit. E pensamento aki mester a bini pasobra e ta traha òf el a haña bida basta tempu promé ku awor, pero manera sa sosodé hopi bia ku e pensamentunan di un òf otro motibu nan ta nan no ta temporal, nan no ta mará na tempu. E situashon mes ta pone ku nan ta keda bibu i nan ta keda aktual. Enton na e momento aki esaki ta sumamente aktual. Pa esunnan ku no ta komprondé sierto partinan ku tin den e pensamentu aki, mi ta splika algun parti di e pensamentu. Huntá i guiá pa nos lidernan di turno. Mi ta kere ku esei tur hende por komprondé ora ku bo tin bo grupo di karné òf bo grupo di kabritu etsetera, bo ta bo ta hunta nan pa nan bini huntu, pa nan tur ta na un mesun sitio. Hunta i guiá pa nos lidernan di turno. E palabra esei ta Mas claro no por ta. Awe nos ta habri wowo haña nos den un cerca cu nos no ke ta. N'e momento aki nos ta realisa cu nos ta den un situacion cu nos no ta saliendo di bon. E hende local mi ta papia di dje. E hende simpel. Mi no ta papiando di e comerciante. Mi no ta papiando di e politico. Anto, ora mi papia di e politico, mi ta referi na e politico cu a gana eleccion, anto cu ta gobernante. Mi ta papiando di dje, mi ta papia di e hende simpel. Anto e cerca ta un cura di carné, un cura di cabrito, un cura di bestia. Ta yam'é na papiamento bieu cerca. Nos ta nos den un serká ku nos no ke ta. Komo si fuera tur e dianan nos no tabata sa unda nos taba yendo. Komo si fuera awor nos a spièrta anto realisá, e e, ta ki mishimi akinan? Pero bo tambe tabat'ei òf kisas komo hende bo no a pensa, bo a kere. den un ku a yama su mes lider. Bo a kere den un ku a ofresé bo kos. Bo a kere den un ku a primintí bo kos. Bo a kere. Anto tabatin mester di tempu pa bo bin realisá ku e lokenan ku nan a primintí bo no t'ei. E no t'ei ni pa nan mes. E no t'ei, pero debí ku nan tin un forma di biba awor aki, kisas nan ta gobernante o kisas via politik nan a yega na sierto posibilidatnan, anteori nan ta keda, bo sa, nan ta keda maniobrá, mantené nan mes. Lora. Sí, nan ta keda lora, mantené nan mes na bida. Ku poko konosementu di propio pasado, esei ta konta pa nos. Di un banda, nos no ta konosí ku nos historia, pasobra nos historia no ta den nos skol. Nos no ta konosí ku nos historia, pues ku poko konosementu di propio pasado, historia, i sin niun idea unda ta bai, nos no tin idea unda nos ta bai, pasobra no ta nos ta disidí kua direkshon nos ta bayendo n'e momento akí. Nos a hinka e timon den man di otro, anto otronan ta disidí kua direkshon ta bai, anto riba ki ritmo òf ki velosidat nos ta bai den e direkshon ei. Ni esei no ta den nos man. Otro ta haña ku nos nivel ta defisiente. Anto ku nos tin ku hisa nos nivel, sin puntra si nos ta kapas pa por hisa e nivel hib'é kaminda otronan ta deseá pa e ta n'e momento aki. Ta un kos so ta mantené nos na bida den e situashon ku nos ta, kome i lembe. Anto nos ta kome nos mes hendenan, nos mes ku nos mes ta bringa, nos mes ku nos mes ta diskutí. Anto. Ta un pena. Nos ta come nos mes hendenan, anto nos ta lembe estrañero cu nos no conoce. Nos ta lembe estrañero cu semper nos ta kere cu e ta esun cu ta tene nos na bida. Nos ta hasta lubida cu ta forsa di nos propio labor ta tene nos na bida, semper. For di nos grandinan, ta nan labor, pa simpel ke por tabata ta, ta nan labor a tene nan na bida, pa nan por a yega te kaminda nan a yega i pa nan por a trese nos kaminda nos tambe a yega. Pero nos ta kere ku nos mester di e otro. Pasobra ta e otro ta tene nos na bida. Ta un un Con mental, no? Un mentalidad. Un asunto mental e coida. Un mentalidad di Un asunto esclavo. mental e coida. Un asunto mental e coida. E ta un mentalidad di esclavo. Nos ta come nos mes ruman pa keda na bida constantemente. Nos ta den e komchi di kangreu. N'e momento ku e ruman kuminsá subi, nos ta hal'é tumb'é bèk den komchi. Pinky Ya, bou. nos ta tumb'é bèk. Nos ta kome nos mes ruman pa keda na bida, anto lembe e strañero kere ku ta e ta mantené nos na bida. Kome i lembe ta na moda awendia. Boneriano ta critica boneriano, famia ta lastra famia, bisiña ta bringa bisiña, anto ta elogia esun cu nan no sa ni ki pato a bruye. Nos ta hasta core campaña pa e otro. Nos ta cologa borchi pa e otro, p'e deseo pa e otro ey mes por bolbe bini bek. Komo gobernante, anto bin disidí kiko nos mester hasi, manera el a hasi anteriormente. Obliga nos pa firma den bintikuater ora. Nos ku ta hendenan ku manera semper nan ta bisa no ta gusta lesa. E dia ei si nos a lesa lié, anto bai di akuerdo. Firma rápido. So mester a firma den bintikuater ora. Esun ku nan no sa ni ki patu a bruye. Mi ta bai mas leu ainda. Riba instrukshon, nos lidernan lokal ta dobla den tur skina i bògt, hasi tur tipo di esfuerso. Hasi tur tipo di akrobasia, inventá tur tipo di kos i akshon i moveshon pa kome nos mes ruman, purba frustra e lucha ke ta hiba pa nos tur, pasobra e no tin kolor di partido, e no tin partido polítiko, e no tin tim di futbòl. Pero nos ke frustra si e loke ke ta hasi atrobe e kangreunan den kòmchi. Nos ke frustra tur loke nos ruman ta hasi, anto nos ta elogiá e otro ku nos no konosé ni sa ta kiko ta su intenshon. Esaki ta e pensamentu tras di e pensamentu aki ku ta karga e título Bon Apetit. Kome i lembe. Kome i lembe. Tremendo. Sí. Mi tin un pensamentu mas ku mi ke trese dilanti. E ta karga e título Hende Pretu Tres. Ahí, Hende Pretu Tres. Hende Pretu Tres. Esei nos a nos nos ta tene un bia un bia kaba. Awor aki Hende Pretu Kuater ta den ta den formashon. E mes ta skirbiendo su mes. Ku e situashon ku nos ta den awor aki. E ta bai di mes. Nan mes ta skibi nan mes. Mi ta pone e papel, mi ta pone e pèn. Anto e sirkunstansianan ta formulá e pensamentu. Ta djis den bisindario mi ta, anto mi ta mira ku si e asuntu ta kanando bai den e bon direkshon. P'e pèn keda riba e papel, p'e ba skibi riba e mesa, por ehèmpel. E pensamentu aki, hende pretu tres, dikon mi ke tres'é dilanti? Mi ta trese kòrtiku asina. Awe ta 31 di yüni. 31 di mei. Sorry, 31 di mei. Ok. Sí, awe ta 31 di mei. E fecha 30 di mei, 31 di mei ta un fecha den historia hopi kos a sosodé. Ok, ok. Ku nos tin ku para ketu na dje, anto ku ta importante pa nos sa di dje tambe. Mi lo konta di dje kòrtiku pa mi bai riba e pensamentu Hende Pretu tres. Pasobra e pensamentu ta un tiki mas largu ku esun promé ku matres ta wori. Na Tulsa, T U L di Leo, S di Simon, A di Anton, Tulsa ta un siudat den Oklahoma na Estadonan Uní. Na aña diesnuebe bintiun a tuma lugá un masakre di henter un siudat. Un masakre di henter un siudat na Tulsa. El a sosodé, el a kuminsá dia 31 di yüni, di, sorry, dia 31 di mei el a kuminsá, anto bin finalisá dia unu di yüni diesnuebe bintiun. Nan ta papia di un masakre ku a skonde den bukinan di historia. Anto komo ku nos ta den mas o ménos shen aña di e situashon, hendenan ta kobando bèk den tempu, kobando bèk buska informashon pa por saka afó kiko a sosodé. Un siudat. Pensando riba Malcolm X, ku e soño ku e tabata tin di krea un estado kaminda e hende di koló ta biba apart, separá, un e soño asin'ei tabata biba na Tulsa. Bo tabata tin hendenan di kolor ku tabata run nan mes siudat. Nan mes tabata bankario, nan mes tabata dòkter, nan mes tabata e profesornan na e e universidatnan i e skolnan ku tabata tin. Nan mes tabata okupá e posishonnan di mas haltu ku tabatin. Nan tabata tiesta papia di Black Wall Street. Kòrda e nòmber, Tulsa. Ok, bon. Teke riba bo YouTube. Teke riba Google si bo ke Tulsa, anto bo ta haña e informashon ei bo dilanti pa bo sa. E masakre a enserá ku ofisialnan a duna siudadanonan merikano blanku arma pa nan bai likidá un siudat, habitantenan di un siudat na Merka. A duna òrdu pa avionnan bombardiá un siudat na Merka. Anto finalisá e sistema di bida kompleto ku hendenan tabatin. Te awe tin loke ku nan ta yama masagraf di e hendenan ku a pèrdè nan bida den e masakre di Tulsa ei, te ku awe. Nos tene de historia esei. Pasobra a ten'é skondí, pasobra si e tabata konosí, mester a kondená esunnan ku a duna òrdu. Hendenan a hui, esunnan ku a keda bibu a hui for di einan bai biba leu. Anto no papia mas di e tópiko, pero kòrda riba dje, Tulsa. Mi ta bai pa hende pretu pasobra nos a yega kasi sinku pa pa seis. Kòrda si riba e nòmber ei ta un kos ku nos no tin mag di lubidá. Anto e motibu ku el a sosodé mas tantu ta pasobra ora ku bo tin un situashon asina, hendenan ta mira ku, hey, mi ta pèrdè esun ku ta traha den mi kas. Mi ta pèrdè e karpinté ku semper ta bin klaba klabu, klaba klabu na mi kas ora algu sosodé. E empleadonan ku ta haña pago mínimo ei, bo ta pèrdè nan tur, ku kasi semper tabata hende di koló, òf ta te ainda, bo ta pèrdè nan tur, pasobra nan tur ta bai biba den e modelo ei, anto ser un hende digno. Anto esei a trese un rabia. Anto ta tin mester di djis un un chispa chikitu pa e rementá. Anto djis e chispa ei tabata un persona, un hòmber adulto di kolor, a dal den un dama blanku. Anto esei tabata e chispa ku tur hende tabatin mester, pasobra a mir'é komo un atake, a mir'é komo un agreshon, a mir'é komo un intento di abusá. Ei òrdu a bini. Pa eliminá enton tin un siudat mester wòrdu eliminá. Ora bo mira e pòrtrètnan, bo ta kere ku ta un guera tabata tin. Esei ta realidat. No lubid'é, Tulsa. Hende pretu tres. Edukashon ta importante si nos no ke sigui biba e bida ku nos ta biba. E bida di keda demonstrá nos malkontentu, anto algun persona ta para meimei òf subi podio, manera ayera, i bisa algun kos. Ora mi papia di edukashon, mi kier men pa nos Bai bek den historia. Loke nos mester komprondé ta ku e asuntu aki ta bini di hopi tempu pasá, algun shen aña pasá. El a kuminsá na e dehumanisashon di e rasa pretu. Hopi oyente lo bisa òf pensa awor aki, Ai, e kos ei ta hopi tempu pasá. Super'é! Superá e koi, noshonan. Hende no ta superá kosnan asin'aki. Nos komunidat tampoko a super'é. Riba YouTube nos por mira awendia diferente video di Karen, nòmber di hende muhé Karen. Karen ta nòmber ku na Merka nan ta duna e hende muhé ku ta yama polis pa hende pretu pa kiko ku ta. Sea si ta un mucha muhé chikitu di koló ta para bende awe lamunchi òf ta un pareha di koló ku a bin wak kas den bisindario ku ta na benta òf ta un mucha hòmber di koló ku a bin entregá kuminda den e kompleho di apartamentu kaminda e Karen ta biba, Karen ta yama polis pa e hende di koló. Karen sa masha bon ku e polis ku departamentu manda na Merka sigur ta un polis blanku, anto ku mayoria bia e polis blanku aki lo mira e persona di koló komo kulpabel promé ku esaki a ni bisa un palabra. Sa sosodé ku e persona di koló aki ta keda detené òf asta ta pèrdè su bida promé ku e por proba su inosensia. E kern aki sa kiko lo pasa ku e hende di koló for di dia kern tabata mucha chikitu. Pa e motibu ei, Karen ta yama polis asina fásil. Kon lo por kambia esaki den komunidat? Dor di eduká ámbos parti, tantu pretu komo blanku. Hendenan sa papia di brainwashing, labamentu di serebro, método den kua ta kita òf delete pensamentu, Ideanan, norma i balornan ku un hende tin i ta remplasá esakinan ku otro, ku otro nobo. Nan sa papia tambe di reprogramá mente di hende. Un pregunta na esnan ku ta skucha i sigui nos na e momentunan aki, Bosnan ta kere ku nos a pasa den un proseso di brainwashing? Un proseso di reprogramashon di mente? Kontestá e pregunta akí pa bo mes. Nos tur a pasa den un proseso di reprogramashon di mente. Nos tur, hende pretu i hende blanku, a pasa den e proseso di reprogramashon di mente. Hende blanku tambe a pasa den e proseso akí den diferente forma. Pensa riba religion. Hopi hende, sigur riba nos isla, ta kristian. Wak Hesus Kristu. E imágen ku nan a duna na Hesukristu, kueru ros, kabei fini blònt, wowo blou. Beibel mes ta bisa nos di kua parti di mundu Hesus ta. Ken nativo di e parti di mundu ei tin e aparensia ku Hesus tin awe den nos misanan i nos kas? Esaki ta un ehèmpel di labamentu di serebro, pa mustra bo ku esaki ta perfekshon. Esaki ta e imágen di perfekshon. Si bo wak pelíkulanan òf obranan teatral, Tokante Pasku di Resurekshon, kua imágen Judas, Hudas, ku a traishoná Hesus tin? Ta un hòmber pretu e ta. Aki tambe ta tin programashon di mente ku ta laga nos pensa ta un hòmber pretu e ta, ta un malbado e ta. Kua imágen diabel tin? Mi ta pone multiple choice. Kua imágen diabel tin? A. Kueru ros, kabei fini blònt, wowo blou òf B. Kueru maron skur, kabei duru pretu, wowo pretu. Kua di nan dos? Nos ta Mi sa kaba kiko oyente a kontestá. Mi ta lag'é te akinan pa awe, anto próksimo bia nos ta sigui. Sidney, Danki. Sigur, oyentenan, nos ta ei bèk djarason bèk, sin kor pa un programa similar. Pasa un felis atardi. Chao. Huntá i guiá pa nos lidernan di turno. Awe nos ta habri wowo haña nos den un serká ku nos no ke ta. Ku poko konosementu di propio pasado i sin niun idea unda ta bai, ta un kos so ta mantené nos na bida, kome i lembe, kome i lembe. Nos ta kome nos mes ruman pa keda na bida, anto lembe e strañero kere ku ta e ta mantené nos na bida. Kome i lembe. Kome i lembe ta na moda awendia. Boneriano ta kritika boneriano, famia ta lastra famia, bisiña ta bringa bisiña, anto ta elogia esun ku nan no sa ni ki patu a bruye. Mi ta bai mas leu ainda. Riba instrukshon, nos lidernan lokal ta dobla den tur skina i bògt, kome nos mes ruman, purba frustra e lucha ke ta hiba pa nos tur, djis pa komplasé algun strañero ku nos no sa mes ta kiko ta nan berdadero intenshon. Esei no ke men ku amor a.